Bienvenue à un tutoriel Foxitech sur comment ajouter des effets sonores dans iMovie. Si vous trouvez cette vidéo utile, merci de vous abonner à ma chaîne ainsi qu'aimer cette vidéo. Commencez par ouvrir le projet que vous souhaitez modifier ou créez-en un nouveau. Déplacez le curseur de lecture à l'endroit de la chronologie où vous souhaitez insérer un effet sonore. Lorsque vous êtes dans l'éditeur de projet, appuyez sur le bouton « Plus ». Sélectionnez « Audio » en bas. Dans la rubrique « Audio », appuyez sur « Bruitage ». Il existe une grande liste d'effets sonores fournis gratuitement avec iMovie. Vous pouvez la faire défiler ou rechercher quelque chose de spécifique. Cliquez sur un effet sonore pour l'entendre. Si vous l'aimez, vous pouvez alors appuyer sur le bouton « Plus » situé à côté pour l'ajouter à la chronologie de votre projet. Vous pouvez maintenir le doigt appuyé sur l'effet pour le faire glisser ailleurs sur la chronologie. Appuyez sur l'effet sonore pour le sélectionner et vous pouvez modifier ses options. Vous pouvez scinder le bruitage, le mettre en arrière-plan, le dupliquer ou le supprimer. Vous pouvez régler la vitesse de l'audio pour la rendre plus lente ou plus rapide et vous pouvez également régler le volume de l'audio. Vous pouvez ajouter autant d'effets sonores que vous le souhaitez en répétant ces étapes. Et cela met un terme à ce tutoriel. Merci d'aimer la vidéo si vous l'avez trouvée utile et de vous abonner à Foxitech pour plus de conseils et astuces iMovie.